Ma bẹghe uwa ta na nian, ẹn? Deghẹ I wa ladian, ọ na do kha wẹ ne okhuo ni ladian, irẹn na do kha wẹ irẹn tie ẹbọ. There is foul play there. Ọgbọ wẹ irẹn tie ẹbọ. Atiti. Patiti o. Ẹ o. As far as irẹn ta na wẹ irẹn ma ru ekpa eva. Ọ ta ne irẹn ma ru. Okhuo ni gha ladian, a wẹ ne ẹbọ khian. Yes. Yes. You must not be your own way, Titi. Isi irẹn dibọn kẹ nẹ wẹ irẹn ma ru ekpa eva. If we ka wẹ ne ọ gun nẹ vbe ẹkpẹti. U te fuẹ nodẹ, Atiti, u te fuẹ, nana bu wẹ rre nọ, u te fuẹ nodẹ. Ẹ na, ugbẹn nọ ta na wẹ a ziengbe emwi nẹ, ka a ziengbe emwi nẹ. Ọ ma, otọ wẹ fo nẹ a? Ẹ, itọ mwẹ nẹ guan khian o. Okay. Ide ni kpẹ khian o. Pastor wẹ irẹn tie ẹbọ. Wa tie ẹbọ, mẹ ne prophet Atiti wẹ ne u do tie ẹbọ. Ẹbọ vbe sẹ ọmwa ne ọ wẹ ne iran re a, ne ọ ya muẹn, ne ọ ya ru miẹn ọe a. Ọ wa muẹn, ọ wa sunu. Ọtẹn mwẹ Atiti. Ma rẹn wẹ emwi ne ima gba si ni, I ma rran wẹ, I ma dẹ wẹ yi. U vbe ka vbe mu vision nẹ la. Mudia ni mu speaker ni ma danmwehọ. Ne mu speaker. Ka mu picture wẹ ladian. Nene emwi ghi kpe, avbe kọkọ ni gha receive ba wa si, ọ si na ya na. Wa play vberriọ ma họn. Wa gha họn ban. Okay. Ude, ẹ i mu ladian. Obọ nọkpa, wa ni bun. I bana o na ya rhie amwẹ ni, rhie egbe hin vbọ, rhie egbe hin vbọ. Osanobua vbe ni ka oyi mwẹ nẹ wẹ ne I gha le erhunmwu ne emọ, ne I gha vbe ude. Odudu, I ma rre do mu eni wẹ rria. Ẹmwata ne ọ rre yo tama wẹ. Odudu, a miẹn okpia ọkpa ne ọ miẹn ẹkpo iwinna wa mwẹ rẹ. Okpia ọkpa rre vbe agbọn na ne ọ miẹn ẹkpo iwinna wa mwẹ rẹ, because ọ rẹn wẹ emwi dan irẹn ru. Odudu, imẹ i gie uwẹ na ye obọ eva gu nuẹn ne ọ kẹkẹ, ne uwẹ ne ọ wia sẹ mwẹ ni, I wẹ ne u ye obọ eva gu nuẹn. Mẹ ọbo okuta. Sokpan ọkpa ya gha wẹ emwi, agbọn gu ima rẹn emwi ru, but okiekie, agbọn ne ọ viẹn wẹ, egbe do wẹ iran ya, I ka wẹ ne ọ bu nẹ. I ma sure ye emwi, I sẹtin a ye obọ gbe wẹ Odudu. Odudu vbene ọ ye na nian, wẹ khama agbọn nian, ne uwẹ ya gie uhunmwu gie imẹ ni rhie egbe vbọ, wẹ wa viọ ẹbọ ladian, ne uwẹ tie. Vbene ọ ghi ye na nian, vbene ọ ye na Odudu. Odudu, vbene Ẹsabọrọ la wo, I ma sue ne uwẹ ye rẹn. Foul play rọ na emwi Titi. Foul play rọ. Ya mu wẹ tuorre o. Rhie mwẹ tuorre, foul play rọ. Rhie mwẹ tuorre. Rhie mwẹ tuorre, foul play rọ. Wẹ, iran wẹ, Titi, wẹ mudia. Emwi ne ọ khin, Asabọrọ ne ọ ta na na wẹ, since Odudu ladian nẹ wẹ, ọ dibọn kẹ nẹ wẹ irẹn ma ọkpa eva. Eni ta na na wẹ, the one should come out. You get me? Ọ do ta wẹ, ẹyẹn guan kan na now. Bẹghe, ọ ma tẹ ma dan ma. Danmwehọ, Asabọrọ kere ban, ọ ma sẹtin khama emwi a wẹ mwẹ. Asabọrọ kere ban, I na wẹ ne ọ viọ ẹbọ ladian ne ọ do tie. Ẹ o, Patiti, ẹ wọ yan mwẹ, ẹ wọ ka mọ mwa. No, no. Atiti, never, never. Aguagua. Agua, ọghọ ne uwa van odọ. You can never tell wẹ mudia, Titi, don't try it, wẹ mudia, because wẹ mudia na, wẹ guan na, ẹ ma ta gualọ, ọ wẹ iran drop, ẹ try. Ẹ ma ta. Emwa ne ọ ye odukhunmwu, ne ọ ye odukhunmwu, ya rre platform wẹ vbe odọ, emwi ne ọ kan wẹ vbe ẹghẹ ne uwa tama mwẹ. Vbene I ho a ya wẹ emwi na, I ya wẹ, nobody will control me. Nobody will tell me what I will do. Since wẹ ne imẹ rhie okhuo ni ladian, wẹ ne ọ ka viọ ẹbọ ladian, mẹ mu, ọ ka ma gbọ mẹ mu oghe ba iran na, wẹ ne ọ ka do tie ẹbọ. Do tie ẹbọ ne rhie okhuo ni ladian, egbe wọ ẹre. 'Cause okpia ne ọ siẹn nẹ, I like ẹre. I ka wẹ ne ọ bu nẹ. Sokpan ọkpa wẹ ne ọ deba ẹban nian, ẹghẹ gha sia na do miẹn ẹmwata ne ọ rre, a tie ekhue mu wẹ. So, I wẹ ne ọ tie presenter ya sẹ ne ọ bun, ne ọ deba ẹre, wẹ ne ọ deba ẹre o. But ma uwa ya fẹfẹfẹ nọ. A call my phone. Hello? Hello? Hello, damn your way. Gu mwẹ guan nian. U call me fian. See. Hello? Hello? Ne u ta gu mwẹ guan. Ne u ta gu mwẹ guan, baba. Erriọ nọ fulu mwẹ ghẹ ya, ghẹ ya, Asaboro, erriọ nọ fulu mwẹ ghẹ ya, ghẹ ya. Erriọ nọ fulu mwẹ ghẹ ya, ghẹ ya. Ọ ghi ye go ka vbe sunu vbe ẹghẹ ne ọ vbe wẹ. Osa nọ kpẹrẹ, Osa kpẹrẹ nọ la vbe sunu vbe ẹghẹ ne ọ vbe wẹ, okiekie na do miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ. Mẹ winna iwinna mwẹ, gu mwẹ winna iwinna mwẹ. A gha mu ẹbọ ladian, mẹ iran khian tie ẹbọ na, ọ wa. Hello. But vbene mẹ gu wẹ guan, ba gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, wa ghe mwẹ. Ẹ wẹ, vbene wẹ ba na ye ne uwẹ da mu mẹ gbe otọ ne emwa. Go. Wẹ gie mẹ finish nẹ vbe live video, gu mwẹ finish nẹ la o. Gu mwẹ finish nẹ. Gu mwẹ finish nẹ call. Ọtiọnmwa tie mwẹ, line ọkpa ne u ra tie mwẹ ban. Emwi ne I tie mwẹ, ẹdagbọn ne u like. Wa ru emwi, ọ zẹ egbe ne u ya ru emwi ne ọ rrọọ vbe orhiọn. I re ọmọmọ. I re ọmọ, I re okpia 30 years. I know what is good, I know what is bad. Hello? Hello? Ọtiọnmwa, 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 davbe. E Nigeria wẹ ke call mẹ na. Wa ziengbe. Wa ziengbe. Irẹn wẹ irẹn ma ru. Wẹ ne ọ viọ ẹbọ ladian ne ọ do viẹn, wa ke ladian. Wa ziengbe, madam. Erha mwẹ wa ziengbe. Ọkọ ne ọ giọgọ, iyaka mu egui iyeke. I khama emwa, avbe ọse mwẹ, avbe ọtẹn mwẹ, avbe ọse, ya ru emwi, wa ziengbe, wa ghughe vbene I ya ru emwi hẹ. Ọ ma rhie vbe ugua zẹ Ẹdo, ọ ẹmwẹ, ugua, ẹmwẹ gba ruẹ wẹ vbene mẹ vbe ya zẹ Ẹdo ọghe mẹ, wẹ da commonize mẹ vberriọ, ọ ma rẹn emwi ne ọ khẹke. Ivbi Ẹdo wẹ u gha gbe ebe ne esin, u gha gbe ebe ne emila. Ọ ke kakabọ da mwẹ wẹ ọmwa ni ru ẹmwẹ, ọmwa ni tie ọghomwẹ. Ma do mu egbe gbe otọ ẹkpẹti uwẹ, ọ ke kakabọ da mwẹ. Ọ da mwẹ. Ọ lọghọ emwa ke understand ọmwa, a miẹn ọmwa vbe khọ ọmwa. A na wẹ na vbe ghẹ obọ ọkpa. Te imẹ na tie uwẹ ne ọdiọn, mẹ a sẹtin wa guan iwẹ ne u mudia, u wan. Ọ na vbe a okpia ne ọ rhie uwẹ ye uwa vbe akhuẹ, vbene ọ ta ye kha o. I te khama nọ, it's okay ne u wan. Ọ na vbe rọnmwẹ odọ vbe akhuẹ, okpia ni sẹtin a guan uwẹ, bọ khama ne u wan, u wan. Ẹgba ne ọmwa fo, odughu ghan, ẹdodo ghe ya mwẹ 40 vbe agbọn. Ẹvbo ni wẹ ẹmwẹ ohin, ẹ gha bridge mwẹ down always. Hello? De wa vbe khama mwẹ, u wa khama mwẹ, u tie mwẹ vbe owa, u gu mwẹ wẹ video ni ru fo na, u tie mwẹ vbe owa. Okay, vbene I sẹtin ẹguẹ ni, vbene imẹ guan ba ye, danmwẹ Ọnibokun, Saboro mudia, Saboro mudia, mudia, mudia. Orhiọn mwẹ a tama wẹ. Vbene I guan ni, vbene I wẹ ọni sẹ u wan, ẹne uwa khama fa play rre emwa, ọna ma gba, I ma like Saboro, ẹvbo ni wẹ ẹmwẹ okhin, don't be disgracing me always. I cannot saga you. I cannot saga you. I te ẹmwata ma wẹ. Gu mwẹ finish nẹ ye, gu mwẹ finish nẹ. Gu mwẹ finish nẹ. Gu mwẹ finish nẹ, Saboro, gu mwẹ finish nẹ, gu mwẹ finish nẹ kọ. Owa ma wa kporo ugbo, wẹ ma do kporo ugbo na bi. Okay, iyan odukhun, iyan odukhun ma do ta, iyan odukhun, a die TikTok. A die TikTok ma do ta, ma ka sẹ ma ta na, ya degbe ladian, a die odukhun. I ma ye egbe mama. Ivbi Ẹdo wa mudia ne ma wa Saboro, ma lọghe egbe vbe avan na. Ya vbe, vbene ọ ta ye na vbe sẹtin, I na rhie ye owa. Ya sẹtin vbe caution nẹ. I ma vbe rhie ye owa, ya sẹtin vbe caution nẹ. Hello. Ẹ o, ọna ọ gha rhie ọmwa ye owa, u get mwẹ na. Ẹmwẹ ne u ta ẹbọ, amwẹ wẹ, iyan odukhun, Pa Titi, uwẹ na do ye egbe ma, u zin egbe ni tọ mwẹ. Because ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, wẹ a wa ya right. Atiti, ẹ o, mudia, ẹvbo eba ye na, ọna ẹghẹ, ọna ẹghẹ ọba vbora mẹ. Because anytime, de Atiti, Atiti mudia, ọna uyi, danmwẹ ọmwẹ, agbọn ya rẹn wẹ I wa da nọ okpia, I da nọ ọmwa. Atiti, Atiti, I gha gbe sẹsẹsẹ ne odẹ, u na kpẹ giẹn yọ, ẹ mama, ẹzọ ma rrọọ, ma ya na ghọghọ, right? Ẹdo wẹ ne ọ miẹn ọsiọre ne ọ rhie whatever, u will believe emwi ne okhuo ni tama wẹ, which is okay. Ọna ma gha agreement ima vbe wẹ ne odẹ, ma hia ne ọ gha ru ughe ne odẹ. Ẹhẹn, de te uwẹ ta imẹ vbe owa wa Saboro ẹmwẹ na biẹ egbe vbọ, mwẹ vbene ọ ye ẹre o. Then vbene I miẹn ọnrẹn ni, I wo vbe ke a dee na tie wẹ. Iwinna sẹ iwinna. U get mwẹ na? I na wẹ okay, problem. Then I na wa with Asaboro again. U get mwẹ na? I na wẹ okay, problem rrọọ. We no dey quarrel, nothing can do with the quarrel. I tama wẹ, u ta, I do gha vbe ute nene mwẹ. Ẹdo wa rhuọn ọkpa ẹwaẹn. Vbene uwẹ ya ta wẹ okay, ne ọ do tie ẹbọ vbene imẹ ru ẹre. Ọ ya na miẹn wẹ uwa eva ọ gba mwẹ gbe ẹzọ. U get mwẹ na? Okay, ẹ uwa eva gba mwẹ gbe ẹzọ, ọ wa mu ẹmwẹ gbe uwẹ a dee. Ọ ye vbene imẹ ye na nian, I ya tie Enogie, for example, or anybody where. Ghe emwi ne Atiti ru mwẹ, mudia nene I wẹ I gie emwi ma wẹ na, gie mwẹ wẹ I gie emwi ma wẹ. I wẹ e o, Enogie o, Atiti ọ ve mwẹ ohọnmwẹ o, ọ ma ghi rhie mwẹ o, izigho ye emwa Atiti gbe o, gheke ne izigho sẹ o. La wo wo nọ ọta. U get mwẹ na? Enogie gha ru live video ne u ta nọ, de wa ma nọ ghi rre ẹkpẹti ota nẹ, evba na nọ ọta. Ọ do nọ wẹ ọta, wẹ wa do wọn, iye mwẹ o, I ma rhie okhuo igho dẹ o, I ma rhie okhuo igho dẹ o. U do san ladian wẹ, I ma rhie okhuo igho dẹ o, vbe Asaboro a na ba mwẹ oghe yẹ. U get mwẹ na? La Enogie khama ẹre ima re, ọ gha wẹ iye, wẹ ne ọ viọ proof rre ne ọ ladian ne ọ do ta. U get mwẹ na? Enogie wa ladian, Enogie wa ladian. Ọ wẹ vbene ọ ye na pa Atiti, zẹ vbe ọbo okuta ne u khin Prophet Atiti. Asaboro ne client mwẹ wẹ ye ma e, u ma, u ba ye oghe ọre na, Atiti ya tie ẹbọ yọ. It's like, wa wẹ Enogie ka mwẹ ẹgbẹzọ, or there is a foul play. Mudia nẹ, ni pick call na, mudia nẹ. Hello. Okay, ide ni mu ẹghẹ odukhunmwu, ide ni mu ẹghẹ odukhunmwu. Ọghọghọ ọmwa rhie ẹzọ wẹ na gbe na ghe. Ma te ẹmwẹ na nọ dẹ. Wẹ nọ dẹ, wẹ nọ dẹ. Ma te ẹmwẹ na nọ dẹ. I na wẹ okhuo na, egbe ọ gu wẹ guan, which irẹn wẹ ọmwa gu wẹ guan, do okhuo nọ do okpia nẹ ma rẹn. I na wẹ, ehia wa ẹmwata. U get me? Ehia wa ẹmwata. Evba ni ma na yi molo gbe. Wọn no go na ya kpa platform wẹ na rre nodẹ. I have never done it with anybody in my entire life. I ma go wan rhọkpa dan wẹ dẹ. U get me na? U khian mwẹ Titi. I take a correction. Whether okpia ne take a public correction. I ma like it. You are a public figure. We are gbale correction. Listen, listen. Vbene I gu wẹ guan ban, vbene matter guan ban na wẹ, Ace, ọni, I na wẹ ọni sẹ, u wan gu mwẹ guan khian ru. De te ẹmwẹ ne u gha ta yọ de ye uviẹn Titi, mọ shut up. I wa shut up. Ma de ye uviẹn, ẹ wọ kpa danmwehọ mwẹ. Ah, Jesus. Ẹ wọ kpa danmwehọ. Emwa rọ nọ danmwehọ mwẹ the whole world. Okay, fine. Guan khian. Emwa rọ, the person wey no yo do. Vbene guan khian ni, I khama ne u mudia, ne u mudia, u gu mwẹ guan. Ye conclude ne de emwi ma de yọ, zẹ wọ na gba khian. U tie mwẹ la wa wẹ emwi ne u gha, emwi ne ọ ya ta, emwi ne ọ ya ta, ọ vbe ne ọ ya mudia yọ. Ẹmwẹ wẹ ya khama foul play rre emwa, ọna wo, wẹ a zẹ ẹtin ma mẹ wẹ, ọna vbọ, ọna vbọ, u ma like ọna vbọ. No. Ẹre a mu se. Ẹ o, ẹ ta zẹ ẹtin, ma vbe wẹ gue. Wẹ ta. Eto priest nọ send, eto priest nọ send request, ba wẹ ne ọ yo dukhunmwu. Ọ ma send request. Ikpia rre emwa, okhuo rre emwa, ọ ma ta ma wẹ a vbe sanction vbe na. Epa Titi danmwehọ. Iran ni zẹ ebo wẹ, an open rebuke is better than secret sacrifice. You understand me now? Wa ya kha wẹ, ẹdo wẹ, ekẹn ne ukpọn na yọ ọmwa, evba ni a na yọ ẹe. U ma get me now? Wẹ emwa danmwehọ uwẹ, gelegele emwa danmwehọ wẹ Titi, I ma siẹn. Sokpan ọkpa nọ eva nọ, de te u bẹghe, wẹ Titi emwi ne iran gbẹn nian, I wo ke problem. The great prophet Atiti, Iselogbe o, Asaboro, Iselogbe, tu wa ya o. Baba, dọmọ, dọmọ, dọmọ. Prophet Atiti la ya ti guan. Ẹ gu ma guan. Na, ne a ta na, ẹgẹ offend wẹ la o, ẹgẹ offend anybody. Wẹ ni ta na. Ẹhẹn, because when Kenodia a dey, mẹ forget my life, my do gba my life, but I mean, wey the matter since yesterday, and I gha sabo wey the matter, no, ya mu the matter na Kenodia a dey. So, imẹ do bẹghe a video, Chief Odudu, who na mẹ do watch the video. Ya ghe emwi ya nọ talọ. So, emwi ne imẹ miẹn vbe Papa Titi, ne I miẹn emwi wẹ, a woman ni nọ do guan, because uwẹ igbinna na, wẹ ma, wẹ gbinna as personal way, uwẹ gbinna wẹ, wa vbe Odudu, wa ka mwẹ some misunderstanding. You are fighting the fighting of justice. Ẹ wẹ gbinna na. So, we are, vbene wẹ ya gbinna igbinna na, ọ kẹkẹ na kototo zọlọ ẹ, vbe a ke zọlọ ẹ, okhuo ne ọ mu emata na gu wẹ, ọ kẹkẹ ne okhuo ni do guan. Ọ ma na guan, u na ho maybe ọ muan, ọ ti send a voice call, na miẹn evidence, anything evidence. Because wẹ, the evidence na ebe ghe na na, okhuo ne uwẹ wẹ do guan, a ma miẹn anything evidence with the woman or no, at least, na ghẹ wẹ, at least, a vbe bẹghe anything concerning, ọ yọ ọmwa do mu case guẹ, ọmwa ne ọ mu case guẹ, wẹ mu ẹre lẹ, wẹ do stand in the case. U ma understand? So, wa bẹghe na ya guan, ẹ ta mu wẹ ne uwẹ mu ladian na wẹ ne I ta nọ. Ẹ ne ọ na gbe the whole community, na gbe society rre. Ẹni okpia ne ọ ghi wo okhuo ẹrrẹ, ọ ne ọ ghi ya lovbiẹ ke okhuo ẹrrẹ, ẹmwẹ ne ivbi Ẹdo like, ẹmwẹ ne ima khian promote. U ma understand? So vbene u mu ẹn, okeke the woman insist ne ọ wẹ irẹn bẹghe ọna emwi. We have to hear from her. We have to hear from her voice. Don Priest ne erha mwẹ wẹ sẹ baba, ẹ gui ghi ma che tọn gi wẹ o, because I will quick comot. Titi dey make me dey vex small small. Okay. Ọtẹn mwẹ gha Titi kha wẹ, a wẹ, eni do gha vbe unu Atiti o. Wa Atiti ọ wa right vbe emwi ya ọse mwẹ na, ẹ te khian gbe kpa yọ uhunmwu, eke na gbe kpa yọ uhunmwu. Atiti wẹ, a khama irẹn ne irẹn viẹ emwa ni rre Canada rin, right? Emwa ni rre Canada ghi la hin ẹmwẹ rre, vbe ọ ghi kan Epa Odudu ne uwa wẹ ọ lo vbe ẹko ne ọ rre Canada, ọ ma vbe a hu egbe ẹre ghe Epa Odudu. Eh? Okay, e voice call ne okhuo na ya guan, ẹ rrọọ. Pa Atiti mudia nẹ na, mudia nẹ igue Don Prince guan. 002. E voice call ne okhuo na ya guan, ẹ rrọọ. Ọmwa ne uwa wẹ ọ lo vbe ẹke, wa wẹ ne ọ rhie eni ọnii vbọ. De emwi ne Odudu ọkpa khian gha khuẹ vbe uwu iwinna ẹre ba eva, right? Ne ọ gie Atiti ne ọ sẹ mwẹ wẹ ne ọ ya tie ẹbọ. Ọmwa wẹ ne ọ tie ẹbọ, yan wẹ ne ọ rhie eni ẹre vbọ. Wẹ emwa ne ọ vbe egbe ẹbọ vberriọ mu gbe egbe ra. Egbe ẹre okhuo ni na wẹ irẹn lo vbe ẹke na, egbe ọnii, for example, since mẹ ma innocent, eni ọnii na i la vbọ na nian. Egbe ọre vbene ọ ta ye o, mẹ dọ wẹ rre evba. Ọ khian i tie ẹbọ, Atiti wẹ ne I do tie ẹbọ ye ẹmwẹ okhuo ovbi iran na ne ọ rre ẹgbẹ ovbi iran na, a dọ gele sunu. Ọmwa ne ọ gie ọhun rre evba. Atiti ọ ghi gie ọhun na, Atiti na wẹ ma suẹ vbe ọ lo vbe ẹke ọmwa. Mẹ gha ni mu ugbo khian Atiti. Atiti vbe mu ugbo irẹn. Wẹ zẹ egbe, wẹ zẹ egbe. Wa ye gẹ gbe wa tẹ mwẹ. Prophet Atiti, emwi ne imẹ ta na, wẹ de wan nẹ yọ. De nọ khin vbọ? Emwi ne imẹ ta ban, I na wẹ, vbene matter na ghi sẹ uwẹ obọ na, ivbi Ẹdo ya watch uwẹ na. Now we need to hear from, at least, emwa ni bun watch uwẹ, man, we need to hear from the woman. Exactly. U lẹ kirikiri, u de mi dọgba khian, vbene ọ ka rre wẹ kpẹti wẹ na dee. So, e wa zẹ egbe wa ghe mwẹ. Wa zẹ egbe wa ghe mwẹ, Odudu ya lu ẹre, ọ yu nuẹn ka wa zẹ egbe. Ẹhẹn, ne ọ gie vbe Atiti o. Titi, mẹ gberra ghe Epa Odudu nẹ. Ne uwẹ na ta wẹ rhie wẹ vbe ọghe Shebere. Atiti wẹ ọ mu Shebere ọsẹ wẹ ya. Ya gbe kpa yọ ọhun. Ya gbe kpa yọ ọhun ni sẹ. Atiti ya khuọnna khuọn yu ọnu ẹ. Saboro na sẹ egbe na. Wa dọmọ, wa dọmọ. Shebere nọ sẹ wẹ wọ mu ẹre a. Imẹ gha ta wẹ Shebere na gha ẹvbo ye. U ma wẹ rhunmwuda ovbi ne iran va, ne iran va. Wa dọmọ. Pa Atiti o. Pa Atiti o. Sisẹ ọ de ne emwi a na. Ọmwa ye uwẹ, ọmwa mu matter na gu uwẹ abi. Ẹhẹn, sisẹ the man, vbene a ka ta ẹsin, ọ dibọ kẹ nẹ ghe irẹn ma ọkpa rẹn eva. So you, a woman ni, ọ wẹ ti ya guan wo owa. Nọ gbe gu uwẹ guan, wẹ do play, ya gele rẹn wẹ yes, wẹ ghe emwi nọ, irẹn gele gu uwẹ guan. Ne do a miẹn, ne do a, I do a, you know, na, ọ mẹ do a miss ẹ, a do a tọn nẹ, tọn nẹ. A i kẹna, ma i kẹna i rrie vbọ. Ọ i nọ ye. Ni sẹ do a bi gọ, ni ya do a gọ ma gu uwẹ guan. U get me? Ẹhẹn. So vbene a wẹ ria, vbene a wẹ ria wẹ emwi. Iye mudia, gba mudia. Wẹ ima ne ima na gbọn. Da mi ọ je, ah! Erha ya, ọ ka sunu, erha ka blame mwẹ, okiekie a ne egbe do wọ wa ya. Emwi ne u ya mu nọ, ọ sẹ ma na blame wẹ. Odudu, emwi ne Odudu wo, emwi ne Odudu ru nọ je idẹgbe ta na. E chief nọ, emwi ne ọ ru nọ je. I rre evba, okay, ọmọ na, okay, ya finish ya, ya finish ya tie wẹ. Irẹn odukhunmwu, I ma gbe kpa ye ọhun, I gbe kpa ye odukhunmwu, I gbe kpa ye ọhun. Hello, ne I tie family, ne I tie family ne okpia, ne I tie iran. Oghe nọ, wa vbe suẹ, wa vbe suẹ ku oghe Titi. Wẹ kia vbe tie. Aiti, okhuo ni ma na do gu wẹ guan na miẹn record okhuo ni kpe ne epa Odudu mwẹ bọ ya tie. Vbene te a vẹ ẹbọ mu gbegbe, okhuo na ba ẹre na ma rẹn nẹ. Wẹ ya tie ẹbọ ẹre. Ọmọ ti sughusugu. Ọmọ ti sughusugu. Ogiazẹn hin. Ogiazẹn hin, I mọ mwẹ lẹ, I ti. I ti. Atiti mẹ nọ fi yẹn ku otọ yẹn ni ru. I ma nu make mistake. I ma nu make because I mẹ nọ fi. So mẹ nọ fi yẹn ku otọ yẹn ni ru. I ti. Ogiazẹn hin. Esughusugu hin. Abi sughusugu. Pa Titi o, Pa Titi o. Wa khan wo din, a khan wo din, a mu kia ma. Epa Titi o, no dey advocate matter na. Ma ya dan vbe yọ nẹ, you understand? Uwẹ wa mu ẹmwẹ guẹ. Ọ wa mu ẹmwẹ guẹ, nene uwẹ nene ma ne ọ ladian, ọni Epa Odudu, uwẹ ne ọ ladian. Ọni ladian, ọni do zẹ unu ọghẹ. You understand? Wẹ ima ya fẹfẹ ma ọmọmọ. Ya no wọ ta. Ya wọ ma, ọma, ọmọmọ ma ẹvbo. Wẹ mi kina kpọnọ wẹ tie ẹbọ a. Epa wọ ya matter, e matter nọ rre otọ na, e matter na ọ gu wẹ, ọ ma mu e matter gu wẹ. Ọ ma mu e matter gu wẹ pa. Hello. Epa, ọ ma mu e matter gu wẹ. Epa, Odudu na yẹn ladian na vbe avan vbe na do zẹ unu ọghẹ. Wẹ ne okhuo ni, wẹ ne irẹn ladian ni vbe do tọ ghe irẹn, na ẹre ke na ke gbe kpa. Hello. Hello. Madam, gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan, madam. Efo, ya vbe fo mwẹ na ghi yo se. Wa si egbe, Odudu. Mẹ a khama uwẹ gu mẹ sẹ uwẹ, mẹ ọ bọ okuta. Hello, madam, gu mwẹ guan, ya tu wa sẹ. Pa Odudu, wa ka mwẹ problem ya. Ẹ gu mwẹ guan nian. Ọ call mwẹ line ọkpọ. Wa mudia. Wa mudia. Wa gha ọri. Kherhe asi. Ah, kherhe asi adẹ. Na na si, na, wẹ ma si kherhe kherhe nian. Wẹ ma si kherhe kherhe. Popo, popo. Ya gbe kpa yu ọhun ba. Ẹ tu ma ẹmwẹ. Ekpa ghe love ni khian mwẹ nọ mẹ. Ẹ kpe love. Ma si egbe, ma si kherhe kherhe. De phone ghi ring na? Iran na nọ rre Nigeria na. E phone iran, iran mu ẹghẹ ya ghe ya. E ya tie iran mu de network connect vbe odọ. Only there, man. For comment section. Hello. But I no use laugh finish you, abeg. Epa wẹ mudia, epa wẹ mudia, ọvbokhan wẹ ne evba ne wẹ zin egbe. Ọvbokhan wẹ ne evba wẹ zin egbe, kherhe kherhe mẹ a fẹ ko wẹ. Mẹ te do ata dọkpa ne evba yọ. Ọ ma kan wẹ, Asaboro ya guan, I kakabọ ya gbe kpa yọ ọhun. Mẹ a kọn na kọn lu ọrun ba tu mẹ. Mudia ni mu ye Bluetooth, mudia ni mu ye Bluetooth epa. E voice wẹ ye nọ lala dian. Oya, gu mwẹ guan pa. Okay, uma, epa, wẹ zin egbe, emwi ya gha get ready. Wẹ zin, damiọ, epa, wa, Nigeria wa keghe mwẹ na, wa zin egbe, message wo mẹ kpẹdukpa, imi a vba wẹ 4 days, 5 days, get to give me ya fua, iwe mu agbọn ya. Eni ka disgrace emwa, wa zin egbe. Vbene I ka disgrace emwa, vbene iwinna ma wu na, 3 days, 4 days. Iye, gbe, I do disgrace, iwe mu agbọn ya la wa. Kẹdẹ na ke la wa mwa, dekhue ne ọ mu mwẹ, mu mwẹ ya wa mwẹ rẹ, abu mwẹ mẹ ya lo vbe eke. Dekhue mu, ekhue a mu mwẹ ba, iyẹn ne ọ yan ọkpọ, ne ọ ya, ne ọ ya fi owẹ yọ, ekhue ma mu iyẹn. Ọ sẹ gbọ ni. Wẹ mudia, ekhue mu iyẹn. Wẹ ma wẹ stroke mu ẹ, unu ẹ gie ya guan. E stroke ne ọ mu ọ ye gie ya ti la. Mu mwẹ tuorre kọ. E gift mwẹ ọkpa ni do rhie wẹ ne ọ da mwẹ vbe uwẹ, because wẹ ke te matter na no dia de, e matter na, ọ ma do ladian, ọ do zẹ ne unu ẹ. Ọ kere wẹ rhie emwa ni ladian, e matter ọ gu wẹ, a mu mwẹ gu wẹ, wẹ wa take it personally. Uwa wẹ pa Odudu, uwa kha mwẹ misunderstanding a. Madam, wẹ do force me na, e gift wẹ ni, e gift wẹ wẹ gbe. Mu mwẹ tuorre pa, kọ dọmọ. E gift wẹ ni rhulẹ ni, ẹ wẹ gbe agua bẹ you are, usun. Ẹ i tie ẹbọ mẹ pa Titi. Ẹ i tie ẹbọ ne okhuo ba. Ẹ i wa i tie ẹbọ mẹ ba. Because ẹmwata rre mwẹ, vbene a ta rre, a ya dẹ ẹmwata nọ rrọọ, mu mwẹ tuorre. Ne uwẹ tie ẹbọ, ẹbọ kpakara ne uwẹ tie ẹdẹ pa. Mu mwẹ tuorre ẹbọ, emwi ne ọ ru mwẹ. Ọ na sunu wa kuẹ, a te kuẹ, a mu wẹ wa kuẹ. Wẹ gie sunu, ao, wẹ ma understand pa. Ọmwa ni do zẹ ne unu ẹnẹ. Wẹ kẹkẹ wẹ do, wẹ si emwi ne ọ rrọọ na. Wa ya dẹgbe yan odukhunmwu, wa zẹ okhuo na re, wa do khama emwi ne a winna iwinna mwẹ ra. Ọ wẹ gift rẹn rhie mẹ ọdiẹn vbọ. Mẹ wa wẹ ne uwẹ gift mẹ ra. Mẹ wa wẹ ne uwẹ gift mẹ ra. Kene okpia ye wa na gbe kpẹkpẹkpẹkpẹkpẹ na. Kene okpia ye wa na zẹ agbada vbe unu guan na. Wa vbe respect ni ikpia. Eri wa vbe du ẹre vbe mwa. Mẹ khama uwa emwi ne ọ sunu, wa lele mwẹ muan, ne I wa wẹ dọkpọ ne ọ wa fo vberriọ. Ẹ ni wẹ dọkpọ ne ọ fo. Ne emwa ni ke na ye ọghe 1 month tọ ghe iran ne iran ke miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ. Wa ma miẹn emwi iran re, ọ ghi mẹ wa gbe mwẹ, wa do khama emwi ne iran wẹ nian. Ọ ghi mẹ na sẹ 2 weeks ne iran ta. Ọ sẹ 2 weeks. A o ma guẹ ya ghe, a rrie owa. Ọ wẹ gift irẹn rhie mẹ, ọ di irẹn, mẹ wa wẹ ne u mu gift mẹ. E gift wẹ, ne ọ rhie gift wẹ werriegbe. Do rhie gift wẹ werriegbe. Atiti, wa tọ kpẹre, ọbavan, ituẹ, no de a de, I wa danmwẹ, I wa danmwẹ emwi na hia fẹ. Ma he to ghe dẹdẹdẹ. Ma he to ghe dẹdẹdẹ. But then, vbọ sẹ ne iran na ru vbenian na? Vbọ sẹ ne emwa na guan vbenian na? Wẹ mu emwi ladian. Iran wa do ya accuse wẹ, ya accuse wẹ, accuse wẹ. I wa follow wẹ. But I ma ladian ni, wẹ ni ladian, wẹ ni do guan. Vbọ sẹ? No de a de iran ke accuse wẹ ba emwi na, accuse wẹ ba emwi na. Emwa ya miẹn mwẹ ta nẹ. Iran miẹn mwẹ ta ne ọ rre emwi na na nẹ, iran do, iran fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ. U ma mu emwi dan ladian dẹ wẹ emwi nọ, la ẹgui o, my brother. I wa like wẹ vbene u ya ru emwi ni vbe Ẹdo. A wẹ wẹ ghe gift ni Ẹdo rhie ne ọ diẹn vbọ. De nọ gift. Ọ kẹkẹ na miẹn emwi a ta ẹmwata ne ọ rrọọ. Ọ gha vbe sunu da vbe ban nian. Erriọ iran vbe ya gbe yo gbẹrre, gbe yo gbẹrre, gbe yo gbẹrre, gbẹrre, a miss ẹre. Saboro, ọ ma guan gie guan fo nẹ la ọ. I ma gu ẹre guan nian, wẹ mi mẹ gu ẹre guan, ọghọ wọn rẹn wẹ, wa i ma guan. Wa ya fẹ, wa accuse, wa accuse Atiti, wa accuse Atiti. Wẹ ma dẹghe Atiti vbe khiọ. Wa ma ẹghọ khiọ ẹre, ọ dẹghe. Before ke do mu emwi na la ladian, irẹn tobọ irẹn vbe rẹn nẹ wẹ ẹmwata nọ. Wa gbe odan yọ, wa la wowo. Wa gie te emwi ne ọ ta, wa la ọ. Wa gbe odan yọ. Ah, no de a de ke a rre emwa na. I ma na wẹ ni la dokun. Wa la wowo. Sabọrọ, Sabọrọ, uwẹ nọ khin wẹ, emwa na, ẹghẹ Odudu. Ọ vbe siẹn ọghomwẹ wẹ ima rhie 350 ni, ọ tẹn mwẹ wẹ 350 nọ. Ubẹghe na. Irẹn ma miẹn ovbi mẹ ko ya ma wẹ, iwẹ na, Odudu na danmwehọ mwẹ. Odudu na send owa gu, a ka vbe send igho 350 gie nẹ. Ọ na wẹ vbe a do wa, a completed building nọ. Vbe umẹlu, vbe a ya ru ọpa, eni na wa wa vbe rhirhi, vbe a ru odọ. I ma wẹ ọpa ma o, but vbe a ya ru odọ. Ne ọ miẹn kẹ na ghi mẹ okhuo ne ọ send igho gie ọ guan. Mama, mudia nẹ, ọ na vbe fian ọghomwẹ, wẹ wẹ irẹn ma rẹn mwẹ dẹ. I ma rẹn wẹ dẹ, Facebook na rẹn wẹ Odudu. Ọ wa guan, wa kẹ, wa ka guan fo ne wa mudia. Okay. Madam, ya fi guan. Ọ gha guan fo nẹ, Asaboro gu ẹguan mẹ ke suẹn a guan. Wẹ, ọkpọkpa nọ, wẹ gha ọre. Ọ wẹ irẹn ma rẹn mwẹ dẹ. Ọ ma okhuo ne irẹn send owa gie, dọ do owa. Ọ wẹ ọ si irẹn khian khian wẹ irẹn yan. Wẹ ọ si irẹn ni, ọ khian ya mu ovbi ẹre travel. Ne ọ miẹn kẹ na ghi mẹ ọ rhie igho gie ne fiẹn. I ma yan odukhun platform wa dẹ. Asaboro ne uwẹ ke wẹ live video, I ma yan odukhun wẹ dẹ. I only comment good comment on you. Mẹ ma wẹ live video vbe TikTok dẹ. Ẹ o, vbe Facebook kha. Okay, okay. I la odukhun. Ẹghẹ ma miẹn ya ji iwinna, ẹghẹ ya do la odukhun. Nọ, ne na rre Africa mẹ na vbe jo, na la vbe pa. Vbọ do do na siẹn. Wẹ na vbe ya tie ẹbọ yọ ni do kho na, di mẹ ne e Big Mary ma rhie igho gie. 350 mẹ nọ ti mẹ ba, tẹmwẹ wẹ oghe ọ gbẹ. My sister Koyo, Big Mary, emwi ne u ta na, u bẹghe ne u wa tọ wẹ na na, ẹvbo ya watch wẹ. Ẹ gui, my sister, 350 ni, u ya rhie nẹ ne ọ ya ru ne uwẹ. Wa gu unu ẹ, ẹ ọ bo nọ. No, no say that, emwi ne I ru ne uwẹ, ọ ma sẹ a. Ọ ma sẹ, ọ ma ru, my brother, ọ ma ru. Emwi ni ma, ọ ma dun na, emwi ne I ru ne uwẹ ma dun na, ọ na wẹ ne ọ rhie ẹzẹ, u iran ye ẹzẹ, iran gbe owan, iran ru ọnọ na. A danmwehọ. Emwa na ghi ke ẹzẹ, mẹ ke nọ ke, ọ wa mẹ wa rrọọ vbe ẹdẹrriọ, a mẹ wa gbe irẹn la owa ghe Odudu, a mẹ wa gbe irẹn la owa Odudu, because I khian titi wẹ pa Odudu, because u ma diẹn mwẹ. Yes. U ma diẹn mwẹ, u ma diẹn ọdafẹn mwẹ. A Mẹ wa gbe irẹn la owa, mẹ wa gbe, papa, Odudu ma vbe send video ne ọ send gu mwẹ. Ọ bu aro wẹ emwi ne ọmwa na ye ẹzọ vbe wẹ emwi ne a gbe wẹ gbe ọkpa nọ. Ọ wẹ video, a ya bẹghe ẹre. A ru, a na ru odi, wa khian ru odi, u mu okia ma rẹn. Ọ rẹn vbe tua do ru wẹ. Okay, mama, ọ na zẹ ẹse, wa video ẹre. Madam, ghẹ ke ni yo, ghẹ wẹ ni dẹ o, ghẹ ku ni dẹ o, ghẹ ọkpa ni dẹ o, u video. Mama Big Mary. I'm hearing you. Igho ọmọ, ẹse ayo, nene wẹ dia kẹ wẹ nọ ma. Ọni ya proof. Okay, la ni zigẹ khuẹn ni, Big Mary. Big Mary ni ye. I'm hearing you. Wẹ ya lu ghan na nia. Mẹ ọ ladian na. Good. Ubẹ ne ọ wẹ ya lu. Because I ma to ghe ne ọ dẹ vbe tae na, egbe gbe tae. Mudia nẹ na, mudia nẹ na. Mẹ ma like a yẹn yin egbe tẹn mwẹ, ọ fastidio mwẹ, ọ trigger mwẹ. U ma understand mwẹ na? Ma miẹn ne uwẹ wa ya tọ wẹ ne ọ dia dẹ emwi ọkpọkpa ta, ma fi ẹre werriẹ ne ọ dia dẹ. And ọ wẹ na, iran ni zẹ wẹ there is an element of truth. Then e phone mwẹ na rhia, a na wipe ni ya, for send ẹ deeper. Ah. Wẹ vbe a mudia nọ wa, wẹ vbe a behave na titi. Mudia. Wẹ tobọ uwẹ vbe ta wẹ evidence wẹ and Africa, right? Yes. But ọmwa ne ọ ghi sẹtin si agbada vbe unu te egbe ya na, eke a na rhirhi tie wẹ, u must to khuẹnniẹn. Vbene uwẹ ye na nian, wẹ na wa khama Epa Odudu ba wẹ ne ọ do tie ẹbọ, wẹ irẹn tie wẹ, I si iwinna nian mẹ. Nọ sẹ ne a do tie ẹbọ. Wẹ ne Odudu do vẹ ẹbọ yọ, dọghọ ma okhuo ne ọ rre owa ọdọ. You understand me na? My brother Nessie, la wo, wo dọvbo khun wọ o, u gia. Ọni ẹ ma ka na, igho mẹ ka na, wẹ nọ do rhie igho mwẹ mẹ. Ah, ah, ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ ma give me na 350. Madam, mudia ne gun egbe ma na guan. Because Atiti gun guan, wẹ te wẹ na mudia, because mudia ye sin. My lady, ma miẹn ma na guan ba, I ma guan ye ẹmwẹ, ko wan na yo diri ovan. Ọtọ ghẹ nẹ, vbene I tọ mwẹ nẹ egbe sẹtin, wẹ kọ sẹ wẹ nọ, nọ na wa deba, nọ sẹ wẹ, nẹ egbe sẹsẹ yọ ọghomwẹ o, mẹ vbe gbe yọ ghẹ. Nọ na wẹ nẹ, na do ta ẹdẹ ọhua nẹ rẹ. A ru irẹn sẹ, ighẹ na tama, nọ ta sẹ, ọ lovbiẹ kọ vbe okhan. A ru ma sẹ ọe. Ọ lovbiẹ kọ vbe okhan. Without being told, eh? Ma rẹn wẹ ọbo, ẹki ne iran do Ẹdo ni, ọ tua gbe. Ẹ ya, Atiti, ẹ ya, ao, ẹ ya. Majority of them, few of them, few of them, all, most all of them. Even Asaboro, my brother, Asaboro, Odudu cannot come out. My brother Daniel, awo, wo ni ẹ mianmian. Ọmọ vbe igho fian ye uwa nu. Ma ghi yi ọvbe adanmwehọ. Ọbọ mwẹ na vbe mu ya gbe otọ, I na wẹ pa ma ka zẹ ẹse na nẹ, ọwọ ma ru ẹmwẹ na wẹ ma rhie igho gie ọbọ, wẹ dọbọ nọ ni khian, ọtẹn na te wa fan unu, I na wẹ o, ẹguan. Ẹguan sia ẹre. I na wẹ ọkpa ya ya khian vbe ọbo na, ẹ. Ọ ma ru, ọ ma ru ena ni. Ọ ma ru ena ni, Asaboro, ọ ma ru, ọ ma ru video ẹre. Ọ ma ru. Wẹ ọkpa ni ma rẹn emwa na agbọn ma rẹn. Mudia nẹ, ọ ma ru. Ẹgui. Na wa gia danmwẹ egbe, na fian ẹre tobọ wa wa ba iwinna ẹre. Wẹ na do rhie igho, wẹ na do rhie igho, wẹ na do rhie igho vbe mẹ. Ọ ma ru. Ọ gha ha igho ni ọ gba. Ọ ma ru. Ire vbe u rhie igho nẹ, ẹhẹn. So, ẹ fi wẹ te ima defend ẹre, ẹmwẹ uwẹ wẹ ta na, ọ du wẹ vbe ekhọe wẹ, emwi na lu igho yi, ọ ma winna. Thank you. Ọ ma ru, ọ ma ru, ọ ma wẹ. Di mẹ sẹ, ọ gha te ma tu wẹ na wẹ ka wa mu ẹre nẹ since then, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, na wa do mu ẹfe wẹ ne Prophet Atiti wa je na. My brother, my brother, Daniel, Prince. Emwi ma na khe emwi, a ya zere na, gbẹba, epa i vbe mu ẹre nẹ wẹ ghe, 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 ne ọ sunu nodẹ. A i mẹ na vbe do guan ghi mẹ yọ. Emwa ni bun na vbe do guan. Asaboro ma kpa vbe guan nodẹ. Ẹre ne ọ ya miẹn 250 ne a do vẹ, ne a do ga emwi. Abi emwa ma ta nodẹ wẹ ọ vbe miẹn 250. That dog have experience. That dog have experience. So, but when you say na concentrate, la ojo me Madam Big Mary. My sister, Egwu, Egwu, Ite wẹ ne sister Asaboro mudia. My sister, Egwu o, epa rẹn wẹ face to face, epa dodo yẹn wẹ face to face. Ọ ma rẹn ẹdẹ ne ọ ladian vbe platform avbe guys ni nẹ, ni wẹ live video vbe obọ ne ọ kẹre. Mẹ na ghẹ ẹre, ọ na te mina. Iran mẹ gha vbe mina, ne iran vbe do tama irẹn wẹ ovbi mina vbe nọ. Before the kid of My sister, wẹ si mina, wẹ si mina. Ẹhẹn, ẹdẹ nọ rẹn na ba He's a native doctor. You have right to interpret any dream. Okay. You have right to interpret any dream. Ẹdẹ nọ tell me mina ni, my brother. Ẹdẹ nọ na rhie nọmba la, then mẹ na tie irẹn. I na pardon mọ o. I na call my brother. Wi, ani khin na mẹ nọ. Mẹ i guan nẹ na wẹ my brother la ọ ghe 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 o. Wa ti zẹ ẹse na, wẹ iran wa wẹ ni igho nọ, ọ wẹ na wa rhie 700,000, na ẹmwẹ ne ebe nọ khin vbe a bọ owa ra. Ẹ mẹ na do vẹ nẹ. Ọ sẹ na mẹ gba, mẹ ghi vẹ nẹ na, na rhie 350, ọnii na send ẹre, mẹ na rhie nẹ. A ghi rhie nẹ, ẹdẹ ghi gbe, ọ wẹ erriọ mẹ wa rrọọ, erriọ mẹ wa gbe. Na pa wẹ, wẹ nene emwi nian, mẹ na nẹ irẹn ota. Mẹ na rọghọ ba agbọn yẹn vbe khin, mẹ na rọghọ bo ne ọ ho ua, ne ọ zẹ ua nọ. Ẹ i tie ẹbọ nẹ, ẹ i tie ẹbọ nẹ, madam. Enu wa sọ na. Ọ wi ẹwa. Ọ wi ẹwa. Ah, ọ wi ẹwa. Okay, ọ wẹ ne irẹn ye zẹ, wẹ ne ọ danmwehọ mẹ, ọmwa nọ, ọ rẹn ghi mẹ yẹn gha sẹ do wa gbe ni do do wa. Ẹ na fẹ wẹ du wọ kpa sẹ do wa ni gbe. Wọ ya ẹ. Ọ rẹn voice mẹ ma, wẹ ma gba guan nẹ, a vbe mọ ne 350 giẹ. Wẹ du wọ kpa ye 350 giẹ. Sẹsẹsẹsẹ. Okay, 419. Atiti guọsẹ wẹ guan o, vbene ima joja nẹ na, guẹ guan nọ, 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 kata. Prophet Atiti, emwa eso, wẹ nian do a yan ye, e matter na, ga fẹ ko ta, na, vbene ima joja nẹ na. Gẹ gia rhie saga ya wẹ, gia fẹ ko a na nẹ, ye do ya listen. Awọ. Ọ wi ikpe sẹsẹsẹ. Ẹ ma sa, ẹhẹn, vbene a fẹ ko ta na, gia fẹ ko a ta, na make na mi ote na je. Eme na ro toto na, we no take it easy. Gbera vbe party ti eyin, ni ya la, ni ya ghe social media, I can comment, but in platform. Mama do tell me na re no do, ẹ na vbe do tell wẹ, na wẹ gbe do call up me ban wẹ a. My brother, ini gha si rhie gie okpia na vbe November abi December. Ọ wẹ mama 350 nọ. Ọ wẹ ọnii ne ọ be 419 ne ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Ubẹghe na, ẹmwẹ na do mu expensive ọbo nẹ. Igho nọ vbe te, ọ ma vbe wọ ni, ọ ma vbe wẹ nene iwinna o. Ọ wa ra wọ ni phone, ọ wẹ ne ọ sẹ ne ya DV, ne ọ ya de Fanta, ne ọ ya de living. Ọ sẹ ne ọ ya ye from supermarket to supermarket, from supermarket to supermarket. You understand? Ire mwa, ire mwa, You understand now? Ire mwa. Ẹ ma na wẹ yẹn wẹ ni, ẹ na ye ya dẹlẹ, dẹlẹ, dẹlẹ ma, dẹlẹ ma. Ọ ma yin si iti yọ wa. Ọ ma yin si iti yọ wa, wa sọna. Ma. Du de Sasabolo mẹ na wa la dugu ne ya to re. Sasabolo wẹ gi ya gua. Wẹ i gha block ọmwa. Wẹ gi ya tẹ mẹ ne ọ rhie ọdọ la wo wẹ Sasabolo. Ẹ ya block iran ẹ. Wẹ gi ya gua. Wẹ gha gbe sẹsẹsẹ yọ. De sẹsẹsẹ ne gbe yi. A ma gbe sẹsẹsẹ o, wẹ ya gbe sẹsẹsẹ o. Wẹ gua gua, you crazy. I ma insult wẹ, you are crazy. I ma insult wẹ. You are crazy. Asabolo, please, it's okay, it's okay. Please. I ma insult wẹ ni re. Please, my darling, it's okay, it's okay, it's okay. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa kere ọ rre isi, mẹ ne ọ tie uwa ovbi uwa. A new generation prophet Atiti, ọbo ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa. Vbene I ya ru emwi mwẹ ivbi Ẹdo, ọ ke lughan ne emwa ne emwa ni ke ya ru emwi iran. Ọ rre sẹ emwa ne ọ bu a khian kha rẹn wẹ ima ye school, wẹ ima rẹn emwi ne I ru, but ẹdẹ gha rrie ota, emwi ne I ru ni, agbọn do bẹghe ẹmwata ne ọ rrọọ, ẹre I ya ru emwi mwẹ ke ẹkpẹti uwẹ na, ẹre I ya ru ẹkoto a dee. Ya vbe rhie isi egbe ne dadọ ghẹ ya ta emwi ne ọ rrọọ orhiọn, but emwi ne okpia gha ru ọrọre ekhọe, vbene ima ne ivbi Ẹdo khare. Emwi ne okpia gha ru ọrọre ekhọe, vbene ima ne ivbi Ẹdo khare. Sokpan wẹ emwi ya wẹ emwi ke lughan ne ọ ghe emwa na agbọn, ya gha wẹ ọghe mwẹ iran wẹ ima ye school. Wa gu drop mwẹ. I drop ya gha gbe oya ne ọ gha talọ, but ma ni dẹ zọ, ma ni dẹ iran da tie ẹbọ na. Ọ ma tie ẹbọ mẹ, u ma ni dẹ zọ, erriọ sẹ wẹ vbe aro vbe ẹmwẹ ba ne ọ winna nẹ tẹtẹ. Ọnii sẹ nian, ọnii sẹ. Uwu mẹ gbe sẹsẹsẹ. Ọnii sẹ nian. Ọ sẹ irẹn ma na la dukhun ne ọ totọ ghẹ, te vberriọ, ẹghẹ ọ vbe ta, ọmwa na gbọn guan ba. De ne iran na vbe gualọ ọmwa ne iran mu ke odaro, a khian gualọ ne a mu ẹbọ gbe iran, a miẹn iran vba ne iran rrie, ne iran rrie, ne iran gha ghe iran ne iran. Ogho khian vbe gbe sẹsẹsẹ. Wa gie. Ọnii sẹ nian, ọnii sẹ. I vbe mu ọmwa rhọkpa ye udukhun, wa rre evba. I de ne mu edọn place rre. Ne a ta, ọmwa ọkpa ne u vbe ta, ne I ru ta mwa na. Uwẹ ọ ghi ye go rre, erha vbe wẹ. Ẹ, mudia nẹ na, ni fi get time. Since iran wẹ igbe sẹsẹsẹ, ni ta ni kpa, ni ghẹ igbe sẹsẹsẹ, mudia nẹ. Ọ ma rhie uyi ne egbe. Mudia, I ma like, I ma like gbọna, I ma like gbọna. Vbene I khama ne u mudia, u mudia. Inde ne mu ẹn tuorre. Uwẹ da fo, vbene ọ ye na ni agbọn da wu ma emwi ne I ru nian. Vbene I khama uwẹ ọnii sẹ, uwẹ ọnii sẹ, u te kẹ vbene public ma ye na. Idagbo ma ye na, vbene I khama ọnii sẹ, ọnii sẹ. Wẹ ya rrie vberriọ, wẹ ne ya ru vberriọ. Ẹ ma, ẹ ma, ya te emwi ma ọnii sẹ. Ne ima tobọ ye school na, ye school, school, ya vbe a gu wẹ gbọn vbe a rhie emwi ni ta. Wa ma biẹ okpia kpali ọmọ ladian vbe nodẹ, bẹbẹ iran, ọ ma rẹn mwẹ nodẹ. Ọ ye sẹ di gu okhuo ni, gu okhuo ni ye rhie emwi ne ọ ta. Ibẹbẹ ne pastor mu ladian vbe church ọkpa vbe nodẹ. Vbene ebuẹ ni ye, ọ na ye vbe gu okhuo ne ọ rhie ye owa ni, ọ na ye vbe gu ẹgbọn okhuo ni ye, ọ ye wan ne ọ danmwehọ ẹre. A ma wu mẹ ne egbe gba na. A ma wu mẹ ne ọ bọ okuta. A ma wu mẹ ne ọ tẹ mwẹ owiẹ ọsunu ota. I will carry you up, my darling. Don't worry. Don't be hurry, my darling. My queen, don't be hurry. I will carry you up. But u wan vbe a gha guan. U wan. Zẹdi a ye comment fire mwẹ vbe odọ. Ya ye comment fire mwẹ, emwi ne ima ni ke fire mwẹ, but emwi ne okpia ru ọrọre ekhọe. Vbene uwa gbe sẹ, vbene uwa mu amwẹ sin, ẹvbo ya ẹvẹrre. But emwi ne okpia ru ọrọre ekhọe. A ka miẹn ne ọ sẹ ọna vbe ẹkpẹti wẹ presenters na ladian, ya sigba Ajebo ye na ro vbe ẹmwẹ. But ẹghẹ ne iran do ya ka wa Ajebo ma, wa ma gie tua sẹ. Abẹ uwa ma sẹ Frank Ọmọzuọ vbe I do khama iran mu ẹre go ladian vbe owa. Ẹdẹ ne I mu ẹre go ladian vbe owa, ẹre mu ya sẹ egbe Monica ya wẹ, ọ ta wẹ, wẹ, Papa Ego, where you go? Papa Ego, where you go? But ẹdẹ ghi rhie ẹdẹ vbo, iran do ye unu iran ka. Vbene iran miẹn ugbo wa hẹ. Ẹ tua ye ma gbọn, Odudu, ọ do ye unu ẹn ka. Irẹn na rhulẹ tie presenter na, avbe presenter wa la o, wa si emwi oghe na mẹ o. Irẹn tie ẹbọ o, ọbo vbe kha wẹ irẹn tie ẹbọ. Irẹn si vbene ọ ni ya si ẹnẹ, I mu okhuo ni, okhuo ni do gbe ẹto yo. Hello. Epa Dọmọ. Dọmọ. Hello, Epa Dọmọ pa. Okay. Okay. Okay, pa. Epa. Okay, okay. Oko tira mẹ wẹ ne ọ bu wa jọ, ọ sẹ wa nẹ. Okay. Emu phone nẹ. Vbene uwẹ ya mu ẹki igue rre ni, ẹn? Ẹhẹn. Vbene I ya khama wẹ ne wẹ nẹ vberriọ. Ẹmwẹ irẹn gho. Ẹmwẹ irẹn gho. Iran te dayọn, iran dayọn nuẹn. Wa yọn nuẹn rrie, wẹ ẹmwẹ irẹn gho, ẹ worry. Wa mu nene, wẹ mu ẹka nẹ mu a rrie owa. U do gbe mu ye otọ ẹgho do mọ. Ọ ma na later. So, ivbi Ẹdo, uwa ya gha tọ emwi ne agbọn ama, wa ya gbe, wa gha video na ne ọ go viral, ya kpe record. Ne Odudu, ne ọ kpe gu mwẹ wẹ ne a kpe ẹre. Wẹ khama uwa sin, I na wẹ de ọ ma gba 500 ne I kpe ẹre. So ma, mu ẹmwẹ na da rre ma sin, mu ẹmwẹ na gha rrọọ, ẹvbo na gha vẹrẹ, ọ na do gba 500 ne I kha ẹre. Vbene I ta ẹmwẹ ni wẹ, I ta ẹre ke suẹn video, wa ya watch the beginning of this video, I na wẹ de ọ ma gba 500 nẹ, I kpe video na ne I analyze ẹre. But I na ya wẹ play, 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 ẹvbo na gha vẹrẹ, ọ na do gba 500, ba mo gba 500 nẹ nian. Wa tie Odudu, wa wẹ ne ọ tota. Emwa ne ọ lẹga Odudu, wẹ ne iran ya tota. A wẹ itan fi ima do, edigue agbe, u ma mwẹ kherhe kherhe tama mẹ wan ọsẹ kọ khin ui. A wa ukhan do tu papapa, wẹ papapa poputu. Wẹ wẹ, okpia ọkpa rrọọ ne ọ kha wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ ẹre agbọn na. Ọnii ọ kere wa ya ka ye orhiọn, erriọ okhuo ne ọ vbe ya ghẹ vbe owa ọdọ ne ọ miẹn ku ewinrin ghẹ vbe owa ọdọ ẹre. Ikpia ma bun vbe agbọn, ikhuo bun vbe agbọn. Okhuo ọkpa ne ọ sẹtin miẹn ku ewinrin ghẹ vbe owa ọdọ ẹre, okpia ọkpa ne ọ sẹtin kha wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ ẹre. A ma ziẹn ne odẹ iran ni sa ne iran miẹn kue. So, e record na, eba suẹn a kpẹre, ya kpẹ ne uwa wa danmwehọ, irẹn wa ne ọ bu danmwehọ nẹ sin o. Wa ne ọ bu danmwehọ record na sin nẹ, wa danmwehọ record na nẹ sin o. But vbe I khian suẹn video na, vbe ke suẹn a vẹrẹ. I na wẹ de ọ ma gba 500 nẹ. I ra analyze video na. Sokpan ọkpa, vbene kene wa ghe video na ghẹ mẹ ghẹ ghe. Irẹn emwi ne I ru. I ọ mobọ, ọbo okuta ẹkhin. Odudu ma rẹn winna mẹ na rre owa, Odudu ma rẹn winna vbe ekene mẹ ye. Odudu unu gie gu mwẹ, wẹ ne u ye obọ eva gu nuẹn ne ọ kẹkẹ ne ọ wia sẹ uwẹ ni. Ẹ wo kha mwẹ ọba khin, but mẹ wẹ ọbo okuta na rere miẹn, I wẹ ne u ye obọ eva gu mwẹ, ne u do ka ma agbọn. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke. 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 Vbe a wẹ mwẹ, I fẹko si ẹe kherhe kherhe. So, de ne ikpe rẹ kọ wa da mwẹ ọre. Ya ti mẹ wọ ta kpala gbe, u ke suẹn nene record na kpe. Ya ti mẹ wọ ta kpa. Fofo. Sa. Fofo, wẹ rhie mẹ lẹ, wẹ rhie mẹ lẹ, rhie mẹ lẹ. Ya rhie wẹ, ẹ o, I do bẹ, I tobọ mwẹ bẹghe ni, oni bẹ, ya rhie wẹ lẹ, ọ sẹ na wẹ ne I si gie ne ọ wọ ta kpa. U ma get mwẹ na. Okay. Pa Titi ẹgui o, 'cause ẹmwẹ ne I wa vba unu wẹ, ma de too serious yọ, de too ya gbọdẹ vbe ota. Uwẹ iran, emwa ni bun tie wẹ ne u rhie nene okhuo wa wolo vbe ẹke, iran wẹ ne u rhie hin vbe Canada. Abi? Wẹ, mẹ a wẹ zigbe, mẹ ka kpẹrẹ kọ ya. Ẹ o, mudia nẹ na, eru, ma vbe van na nian, ya vbe sẹ wẹ ke do wi gbe sẹsẹ, I ma ghi ni ghi gbe sẹsẹ, wa kpẹ nẹ. Saburo, Saburo ni je. Sa. I know you are by my side. I know you are by my side always, but wait, let me do what is in my mind. Oh, you only hear, because I only mẹ vbe yan ne ya reason nẹ. So, ọni gha i la vbọ, then a khian i tie Pa Odudu ne ọ do mu edima egbe na, wẹ ta no dẹ wẹ, yọn khian vbe ru emwi ne ọ ya mu edima egbe na vbe stroke. I gie ọmwa khian nẹ sin. Oko gie ọmwa khian nẹ. But then ne ọmwa tie uwẹ sin. Ẹ ne stroke bu unu ọ tie uwẹ ya. Mẹ gie ọmwa ni, mẹ gie a khian, ọ sẹ evba nẹ baba na, mẹ gie a khian. Oh, my problem, you know, later. Ẹ guan yo, ẹ guan o, wa ghe emwi a kpe. Wa ghi guan. Wa kene rre si. Eni wan ya fẹ ra ni ye nọ biẹ, wa ya la mu okun. Vbọ sẹ ne I na ladian wiẹ na, do guan. Ija, ọ ma connect ye Bluetooth. Wa mudia connect ye Bluetooth, ne ọ la ju wa yọ. Ne ọ tu gbugbugbu. Okhuo ọkpa rrọọ ne ọ miẹn kue wẹ okpia lovbiẹ ke irẹn, obọ vbe miẹn kue, okpia vbe miẹn kue. Wa ghẹ gui, I mu obọ te rre egbe ọta vbe nian. Sokpan ẹdota ẹre, ẹdota ẹsẹ vberriọ wẹ, a zẹ ba mwa, a vbe ba gha siẹn. Oghe gha ru ohu mwẹ, a i ya wu egbe. Iro ni do ke emwa na gu ọtẹn mwẹ ọkpa guan, ọtẹn mwẹ ghe ovbi Ẹdo, Mister Atiti. Mẹ tobọ imẹ. Odudu. Ayanmwẹ dan ti fua unu wẹ. Mẹ ne ọ bo ne ọ wan ya fẹfẹfẹ, ọ na wẹ Mister Atiti, u ma wẹ obọ okuta, ayanmwẹ dan ti fua unu, ọghọ ọ unu ni. Ya suẹn ju wa show example vbe Ẹdo ni, wa make na fi uyinmwẹ dan ne ọ wa make na fi ẹre werriẹ. One by one hia ya ju wa show example. Wa rre usun ne ọ mu Ẹdo ni rria. Wa na Odudu, wa rre usun ne ọ mu Ẹdo ni rria, avbe ọbo ne ọ mu Ẹdo ni rria. Ne ọ zẹ ne ukhunmwu na i sẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Wa rre usun ọnrẹn. Ne Chief Odudu, emwi ya ne u mu ladian nodẹ, I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva. I ma vbe rẹn ọkpa vbọ, I ma vbe rẹn eva. Odudu, uwẹ ẹmwẹ oghe gha ye orhu mwẹ, a ya wegbe. Ma ne do na kha wẹ ẹbọ ya te emwi ne ọ sẹ vbe Ẹdo. Uwẹ do gu ima agbọn nian wẹ ẹmwẹ oghe gha ye orhu mwẹ ya wegbe. Mẹ ne ọ bu okuta ẹnrẹn gie uhunmwu gu uwẹ nian wẹ ẹbọ ya te emwi ne ọ sẹ vbe Ẹdo. Iran wẹ ẹbọ na ye unu ọmwa gha vẹn na, ọ rere gbe ọmwa. Ẹnẹ vbe tie. Odudu, ya gbe record wẹ khian gie uhunmwu guẹ. Mẹ ne ọ bu okuta wẹ ne u viọ ẹbọ ladian, ne u viọ chief wẹ, ne u viọ iran ya, do ma okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Since wẹ wu wẹ ma, wẹ picture okhuo na, wẹ ke Tony Kabaka picture ghi gu wẹ, wẹ ma rẹn ẹdẹ wẹ i siẹn na. Evba ọdọ ye iran guọghọ chirran wẹ, kene uwẹ na zọbọ owu wẹ, kene uwẹ na zọbọ chirran wẹ, iran guọghọ do khama ima. Uwẹ akọnọ giọgiọ, iye ka mu egbe ye. E video ne unu de ya ẹsua wẹ ladian wo owa. Iran ẹsua wẹ ladian wo owa. Eban ma zin wẹ tala wẹ agbọn amẹ aro ya ghughe. Odudu, u ma wẹ mu ẹbọ ladian. I believe from now till December, wa do unu wẹ ka ma agbọn. Wa do unu wẹ ka ma agbọn. Okpia ọkpa rrọọ na do na nọ miẹn ku ewin wo khẹrẹ. Erriọ okhuo ọkpa vbe rrọọ ne ọ kha wo okpia ru irẹn. Emwi ne ọ gu egbe, ọ ye okpia ka. Ma bẹghe ne uwẹ do gu ẹzọ na, wẹ ne presenters ya do si ẹmwẹ nuẹn. Avbe akpa obobo ne ọ rrọọ, iran ya gha ladian. Ne a ba kha wẹ iran ma sẹ, iran gha ladian, but ekhue, ọ da la egbe ma vberriọ egbe vbe okiekie. Iye ọmwa na ye obọ rua. Adubọ na rre ẹkpẹti ughe na wẹ na wẹ mumude, mumude lele emwa. Ọ ma rhie ma ma emwi ne ru. I ke do tie wẹ ladian wo owa. I ma wẹ kankan, I okpia ne ọ wan yọn. I okpia ne ọ wan yọn. Ududu. Gbe khian ni gbe khian o. Ọtẹn mwẹ Comrade Tony Kabaka. Ọtẹn mwẹ nọ. Ma vbe ọre ma he gui dẹ. Ọ ma guọghọ mwẹ owa. Ọ ma gie mwẹ vbe owa. Mẹ Owa, ọ ma guọghọ owa ni, ẹ i kun owa. Echi na wẹ owa wẹ, ne u na zọbọ, vbene mẹ ye na kie aguọmwa, ọguọmwa gho mwẹ vbe asọn wa vbe a kie na kpana. Ke emwi na rhie evba dee ne I ya khuan igho ni, ne I ya wẹ ọnii owa mwẹ. Uwia ru ne iran na do guọghọ echi ra wẹ, iran na do guọghọ ikpakpa erha ne u ya zọbọ ghẹghẹghẹ vbe ẹghẹ ni. Uwẹ ghi dina wẹ Tony Kabaka ọtẹn uwẹ nọ na. E Tony Kabaka ne imẹ suẹn irẹn na, okpọmwa ne ọ wẹ do. Ya wẹ ne I mu oghe yọ uhunmwu, ọ sẹtin yo si, ọ sẹtin gha mẹ bu ẹsẹ ne iran gbe vbe akhuẹ, gbe vbe uki ne a na miẹn mwẹ vbe Ẹdo. But ọvbokhan ẹn ni, iye ivin eva. Vbe ọ ye ivin eva khuẹn ne ukhuọnmwi, iye Tony Kabaka na rrie okperu. Iran na wẹ ne iye ivin eva te emwi ne ọ ru, ne a ya bu uwẹ a do uwa na do ya zagha uwu uwẹ. Ọ na wẹ ne emwi lobọ fua. E driver ne ọ gha, e driver Tony Kabaka ne ọ gha ru okhuo ni vbo. I ma ni te talẹ ya, wa ya mwẹ talẹ na, wa yo mu mwẹ na, avbe emwa ne ọ mu iran rre ẹvbo ebo ne ọ present, wa ya mwẹ mu ohu na. Emwi ne I gha gualọ obododo ne uwa do vẹn bọ. Ye ma okhuo ne ọ rre owa ọdọ. E Tony Kabaka, egbe ẹre sẹtin vbe ẹre, because okpia nọ, a gbe ọkue okhuo na mwẹ o. Ne I na talẹ na, egbe a wẹ Tony Kabaka, but ọghe driver ne ọ rrọọ, Tony Kabaka rẹn ọnii. Wa ne okhuo na, ne uwa kha na da ma zọ wẹ Tony Kabaka. I rre live video, I rre live video. I wẹ ne iran film isu dẹ ne egbe, wa nọ gbe sẹsẹ, emwa ya nọ ru owa nọ, isu nọ wẹ live video vbe odọ ne iran make na rhie ẹwaẹn vbe uwẹ, iran wẹ tan film a de diguẹ gbe uma. Ọ zuọ na nọ, ne ọ kọn de wa na nọ vbe rre odukhunmwu na. Ne ọ gha wẹ gọmọda ghẹ vbe ẹdẹrẹ, ọ vbe do a ladian da gbe na ne ọ bo na ne ọ ma rẹn egbe na. Odudu, ọ vbe da gbe na ne Odudu. Wẹ ne faka la egbe ne odikpẹdia ne ọ gberra. Ne ikpẹ khian. Mẹ ma rẹn okhuo ne ọ tẹn mwẹ ni rhie, mẹ ma rẹn ọnrẹn vbe aro. I gha vbe miẹn picture ẹre, I rẹn ọnrẹn. Erriọ okpia na dia. Erriọ okpia na to ghe a. Erriọ okpia na si ẹmwẹ a. Okay, ya khian. Eni wan emwa ne agbọn Ẹdo, etẹn ya ni present, wa si ẹmwẹ oghe na ye ọmwa rre. Emwa ya nọ present, ọ khian si ẹmwẹ oghe ye ọmwa rre, ọ bọ wẹ khin. Ọ bọ nọ chief khin. Ẹ ma yọ nọ present. Ẹ ma yọ nọ te present wẹ a tie. Ọ bọ wẹ khin. Ẹne wẹ a tie emwa nọ present. Wẹ ne ọ wu ukhunmwu ne okpia, ne ọ wu ukhunmwu ne okhuo, ne ọ te emwi ne ọ sẹ, ya viọ emwa sẹ owa odukhunmwu, ẹre uwa da gbe sẹsẹsẹ o. Ya nọ uwa ta. Iro ne iran na ẹmwata ne iran rhie reply mẹ vbe video ni ru khian vbe ota na. Wa gha tie ẹbọ ivbi uwa tuorre. Wa gha tie ẹbọ ivbi uwa tuorre. Cause iran, emwi ne Odudu kpe mẹ, mẹ tama uwa na. So wa danmwẹ, ya nọ uwa ta, wa danmwẹ ọ. Mute. Ana khin na mu ehan mu te, mu te nẹ, pum, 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 pum. Wa khian ru. Pum, pum. Ẹhẹn. Ne iran viọ emwa nọ, ne viọ emwa ghe odukhunmwu, ya nọ uwa ta, ọ ta khian nọ uwa re, I ma wẹ ne uwa guan. Wa họn. Ọ ta khian nọ uwa, I ma wẹ ne uwa guan. Gba rhie ewanniẹn mẹ. Okay, emwa ni sẹ. Wa bo khian. Wa bo khian. Brother Kọ, emwi ya ye ọbota. Wa bo khian. Wẹ brother, emwi ya ye ọbota. Ọ bo khian ye, wa tọ emwi na gba ma wẹ gbe. Mẹ nọ, madam, enjoy yourself. Ghe Joy nọ khin. Ah? Ghe Joy nọ khin, ghe madam Joy nọ khin. Iwẹ mẹ nọ, madam, enjoy yourself. Okay, ọ bo khian ye, wa tọ. Ne u ke a rre platform since how many years? Ọghe okaro, I ye ye platform ruẹ na. I wa danmwehọ vbe background because emwi ne I wa ni na hin odukhunmwu ọre ẹbọ ne a tie ne egbe na. And I ma he ye vbe emwi ne ọ sunu na, wẹ ne emwa mute because ọ kẹkẹ ne emwa danmwehọ mwẹ. And I ma he ye vbe emwi ne ọ sunu, but emwi ọkpa wa rhie odukhunmwu ba ne I do tama ruẹ, baba. E platform ruẹ, eh? Vbene imẹ ya ghẹ ẹre so, I ma ho ne iran ya khian ejẹkẹ. I ho ne a gha respect ruẹ, I ho ne a gha rhie ọghọ nuẹn nuẹn, whether good or bad. Wa ya ghe platform, wa ọmwa ne ọ guẹ guan na, because ọlọghẹ ke hin odukhunmwu, and ne uwẹ ke a rre social media, this is my first time ne I hin odukhunmwu. Emwi ne I wa rre do tama ruẹ wa ni khin wẹẹ, a gha re a re, a wa gbọdẹn, a rẹn ẹghẹ ne a ya gbọdẹn, a gha te mwẹ ẹmwẹ agbọn, a rẹn ẹghẹ ne a ya te ẹmwẹ agbọn, ẹ a mu emwi ye otọ, u gha mu emwi ye otọ ne uwa guan yi, ẹ gu ghi te ẹmwẹ na, vbene I ya put ẹre, u take ẹre with me, dọ ma vbe ma, forgive me. Ẹ u gha mu ẹmwẹ ye otọ, a ya ruẹ khian ọmwa yẹyẹ, ọ ya ruẹ khian ọmwa kẹghẹ ebo ne ọ guan vbe tota. Gie emwa gha, ọ kẹkẹ ne emwa respect wẹ ye your dignity ne u ru, emwi hia ne u ru. You understand? Ẹ ọ na rre, ọ te, sorry to say this o, because emwa wa ya mwẹ yan odukhunmwu ni. Ẹmwẹ ne u ta mwẹ meaning, ẹmwẹ ne u ta ọ emwa agbọn nọ, but emwa do a ya ruẹ wa ki jẹjẹ vbe line. Mẹ ne madam enjoy yourself, mẹ ma like ẹre vberriọ. A gi kpa ẹre u khin, erha ẹvbo ho ẹre u khin, ọmwa ne a gu guan ne ọ rhie ẹre u khin. Uwẹ sẹ baba, wa ghe emwa khian suẹn a rre ovbi egbe, ọ emwa khian suẹn a ya ruẹ gba ki jẹjẹ vbe line, drop them. Ẹ i iran yan platform ruẹ nuẹn. Thank you very much. Ọni wa rre do ta baba. Thank you very much. Wẹ sẹ ye, I ma wa wẹ ghughe, I ma wa bẹghe emwi ne ọ sunu. I ma wa bẹghe wa, wẹ sẹ ye vbe, emwi na gba ma wẹ gbe. Wa tọ yi, ọ la oda guẹ rrọọ. Ne ọ ru unu evbevbe wẹ. Vbene u vbe do guan na nian, emwa ne ọ ho ne iran claim right yan ruẹn, iran vbe bẹghe wẹ emwa vbe ghe iran vbe the world. Uwẹ sẹ ye, iran wu uyinmwẹ ọmwa, ọ ya ọmwa ma. Sokpan I ke ziengbe ne I da dọghẹ ye uyinmwẹ ọnrẹn ma. Erha ọmọ ekhin, mẹ new generation dẹlẹ vbo yi, sokpan ukpẹ ya gha wẹ ni, I khama iran ne iran ziengbe ne iran ghe emwi ne I ru. Iran mwẹ busy egbe ye, vbọ siẹ? A ye ne ugie. Uwẹ. Ya khama emwa ya wẹ emwi, wa mwẹ busy egbe, wa ghe emwi, wa ghe emwi, wẹ iran zin egbe, vbọ siẹ ye? Okay, a question nọ mwẹ re. Wẹ emwi ne ọ si egbe vberriọ, because a platform wẹ, uwẹ te ghẹ wẹ ọkpa agbọn ya khin. U ma understand? Vbe emwi ne ọ si ẹre ne iran na danmwẹ uwẹ, iran ghe wẹ wẹ a platform na, you can go there and talk anyhow. Nothing will happen. A platform eso rrọọ baba, a rhie ẹghẹ ne egbe vbọ ne a danmwehọ egbe. A platform eso rrọọ, emwi ne a mu ye otọ na rẹn emwa agbọn na rẹn emwi ne ọ kẹkẹ ne a dọlọ yi, dọghe idọlọ ẹvbo nọ. A danmwehọ egbe, te a rhie ẹghẹ ne egbe ne egbe ne a guan. Ọmwa khian guan, nọkpa i meet, nọkpa i meet, a danmwehọ emwi ne ọ ke ọmwa nu rre. Ọmwa na guan khian vbe guan, ọmwa vbe ra khian vbe guan, a danmwehọ egbe. Ọ wẹ ekhọe gha kugbe te ogioko gu unu millions. Ọ kẹkẹ ne iran, person like me o, sorry to say this. Ọ kẹkẹ ne iran rhie respect wẹ ne bros. I'm telling you the truth. I wa rhunmwuda ẹre ye odughu, I ma rre do guan ye ne ọ rre otọ. Because iran ye a platform wẹ ya, I khian vbe a platform jẹjẹ gbe. I don't like it. Thank you very much, sir. Vbene u ya put a platform wẹ, vbene u ya put a platform wẹ, emwa ya take wẹ as a good somebody, as a good somebody ne ọ mu a presenter ne ọ mu emwa agbọn ye otọ. Ẹ i gi iran do a ya wẹ gba tie ẹjẹ vbe line. Ọ wa vbe mwẹ ẹghẹ ne a wa vbe ya ladian o, irẹn te to ghe. Ọ wa vbe mwẹ ẹghẹ ne a wa vbe ya ladian, wẹ na ẹdẹ ne a wa vbe ya gbọdẹn wa nọ. Ẹvbo ya a ku a gbọdẹn. Mẹ watch uwẹ, but I ma hin odukhun dẹ. I dey watch you, and ẹmwẹ ne u ta is true. But emwa eso gia believe emwi ne u ta. Iran ya mwẹ wẹ ya khian ekẹkẹ ẹbo. They don't respect you. Wa tama iran wẹ, gu mwẹ guan. Eso aro ne iran kha wẹ, iran ọmwa ne ọ ya ta ẹmwẹ ne ọ sẹ evba. You understand? Emwi ne I ta do, emwi ne I ta do wa vbe like ẹre, wa vbe rhie mwẹ la owa, do wa ma vbe like ẹre, have mercy on me, forgive me. Emwi ne ọ ru na mu mwẹ, Iye, iye ọmọ khin. Emwi ne agbọn ma wẹ gbe. Wa ye ọkpa vbe ọghe Emmanuel. Wa ye eva vbe ọghe Emmanuel. Emwi ne u mwẹ, emwi ne u mwẹ ọ khian mwẹ ba ye. I na kha wẹ I ma rẹn wẹ, ibata. I na kha wẹ I ma rẹn wẹ, ibata. Iyare iyare, ọ fu ẹgbe ne ọ ma. Okpia gha rẹn ne wẹ ya tie, okhuo gha rẹn ne wẹ ya tie. Sokpan ọkpa, iran wẹ ọbo wa tie aro. U na si emwa ke egbegbe, emwi foda rrọọ, uyi ghi rrọọ. Emwa eso rrọọ ne ọ wa wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, a wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọ ma gia rrie ofun owa. Avbe egbegbe ọ ma gia rrie ofun owa, but iran na, they will not like to understand. Uwẹ sẹ ye rhie khian ta ẹsẹ. Ọmọ, sir. Osanobua deba wẹ ye. Ọma, danmwehọ wẹ, thank you very much. Ọ ghi khian dọkpa ye. Ọ ma call me from Nigeria, ne I mu call ghẹ nẹ. Wa tie Odudu rre, wa ne Odudu do tota. Okhuo ne ọ ghẹ vbe owa ọdọ, ẹ sẹtin kha mu, ọ sẹtin kha mu ye ghẹ ẹre. Ọmọ zuọ, ọ ma rhie usẹn ọ na mu ẹbo rre, wẹ ma wu ye go. Ma na suẹn, ma na gha rrọọ, ma na gha rre uwẹ ẹre. I na wa ọ do ka, ọ ma do ka. Hello, epa dọmọ, uwẹ fo nẹ a? Okay, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ọ ma, ya tie wẹ, ya tie wẹ ban, ya tie wẹ ban, wẹ drive ya rrie owa na, wẹ drive ya rrie owa na, mẹ ya tie wẹ ban, sisi uwẹ ne wẹ ya rrie owa. Iran, ma vbe iran gba rrọọ, wẹ drive ya rrie owa, sisi uwẹ ne emwi ne uwẹ ya ru nẹ. So, ivbi Ẹdo, I de ni kpe record na khian ru. Ne ọ ta ẹmwata ma miẹn ukpọ yọ iko. ni na, ibude ni bun, ọgbẹrọfo, wa lahọ, I rhie amwẹ rẹ, imẹ biẹka mwẹ, okhuo gha ye mwẹ, ẹ i rre owa ọdọ. Odudu, ye obọ eva gu nuẹn. Odudu, I wẹ ne u ye obọ eva gu nuẹn. Sakpana wanrẹn ye aro. Ma emwi fi obọ yi. I wẹ te a do ye unu ẹka. E video wẹ wẹ na, wẹ wẹ ọbo ne uwẹ khin, wẹ ghi tie ẹbọ. But ọmwa na rhie igho gu ẹbọ ne u ya mu ẹbọ gbọ ọmwa, a gu a mu ẹbọ gbọ ọmwa. Because wẹ a dọdọ odẹ ẹbọ ni nian wẹ, wẹ i tie ẹbọ ne ọmwa. Na miẹn na miẹn ototọ ẹmwẹ na. Wa mudia ne ivbi Ẹdo, ọ vbe kene ima rhie vbe na, wa gia fẹko a khian. Hello. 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 Orhiọn mwẹ na muẹn, I gha gu ẹguan na khuẹnniẹn yọ mwẹ, I rhie okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Emwi ne ọ tẹn mwẹ ghẹ Mister Titi ta na, ne ọ ghe okhuo ọkpa. Ne ọ khian mwẹ, ugbiga I vbe uwa, I ghi lovbiẹ ẹkẹ ọvbokhan ọmwa, I ghi miẹn mwẹ, I ghe ọvbokhan okhuo ọkpa, I lovbiẹ ẹkẹ ọvbokhan ẹvbo, ne I na mu emwi kan irẹn, ne irẹn ma ya ta ladian ọkpigbe gha dee, ọmọ wu irẹn yọ, te ọ dọ vbe ikhuọnmwi. Ẹdo, wa dẹghe vbene emwa na gbọvan vbe egbe ẹre. Sister Sandra, good evening. Your husband body na work. Thank you. I don't see, oh, I don't see house. I don't even comot for there sef. You don see house. You don run leave the man wey you first dey friend. Because your character no good now. As your character no good now, the man wey you dey friend now dey talk to you for the house. You no dey listen. The man wey dey toast you for outside now dey talk to you, you dey tell am say thank you. You don see house. Ọmọ. Iwẹ ne okhuo ni, ne u wu miẹn ẹre ghi vbe okhuo ẹre, ukpigbe ne ọ gberra, okhuo ẹwu yọ, u ma sọ ladian. Ọdafẹn wu nian, ọdafẹn khuọnmwi nian, u wa wẹ ne u do ka ladian. La wo wo keke ne u rhirhi gha ye. Rhie egbe ladian, rhunmwuda I tie ẹbọ ne ọmwa. Odudu, u gha tie ẹbọ, u ka tie ẹbọ ne emwa. Okhuo ne ọ rhie igho guẹ ne u ya mu ẹbọ gbọ ọmwa. Vbe ọ miẹn video na vbe ẹdẹ nẹ na, ọ tie mwẹ wẹ, but irẹn rhie igho guẹ vbe ẹghẹ ne u ya mu ẹbọ gbọ ọmwa, mẹ ne sẹ u ma mu ẹbọ gbọ ọmwa, a rhie irẹn ne irẹn okhuo ni gha tie. Odudu, mẹ ne ọ bu okuta, ọ khama uwẹ na, u bẹghe ẹre, nene okpia ne ọ rre otọ ne ọ kpe otọ yo, I na gie ọmwa rrie ẹvbo ima ne ọ rhie emwi vbe ẹgun erha mwẹ. Nene ọmwa gba ọghẹ ne ọ wẹ emwi ne I wẹ ne ọ wu ne ọ kpa.